Pour communiquer de français de la quatrième année primaire, aujourd'hui nous avons une leçon de l'orthographe intitulée les homonymes. Hein? Ce sont des homonymes. On, son. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire فاش كنطقوهم ما نقدروش نفرقوا بيناتهم في النطق. Mais en écriture, bien sûr, on différencie entre les homonymes غير في l'écriture. كيتنطقوا de la même façon, mais ils s'écrivent d'une façon différente. هادو هما les homonymes. إذا هادو ce sont des homonymes وهادو des homonymes. Donc, dans la page 181, on va commencer la leçon. J'observe et je découvre. Les voyageurs ont faim, on leur donne à manger. Une dame et son fils sont assis à mes côtés. Donc, je relève les deux mots qui se prononcent de la même façon dans la première phrase. Donc, je connais هما اللي كيتنطقوا de la même façon. Donc, هما اللي قلنا. Donc, on كيتنطقوا de la même façon. Donc, عندنا ONT. إذن ONT شنو هو؟ C'est l'auxiliaire avoir à la troisième personne du pluriel. Ou ON, c'est un pronom personnel qui remplace il. Donc, فاش كنقولوا c'est équivalent à il ou bien elle. أما هذا ONT هو avoir à la troisième personne du pluriel. Elle ou bien. Donc هنا كنستعملوا كل واحد في بلاصتو. Je relève les deux mots qui se prononcent de la même façon de la deuxième phrase. Dans la deuxième phrase, عندنا عاوتاني son كتبرونونسا بحال هادي كيتنطقوا de la même façon. Donc عندنا son وعندنا son. Donc son شنو هو؟ هو l'adjectif possessif. عاد شفنا هاد الحصة اللي قبل. Donc هذا c'est l'adjectif possessif. ما mon ton son. خوتو هما mon ton. هذا ils sont ou bien elles sont. C'est l'auxiliaire être à la troisième personne du pluriel. Je manipule. J'observe la première phrase. Dans la phrase, les voyageurs ont faim. Quel est le verbe? Le verbe هو ont. هذا هو le verbe. Quel est son sujet? Le sujet هو les voyageurs. Je mets le sujet au singulier et je refais cette phrase. دابا غنرجعوا هذا شنو غنقولوا؟ لو فواياجور كانت عندنا لي غنرجعوه هما في السينغولي غنقولوا لو فواياجور ا فان. هذا هو لان هذه بحال إيل كنقولوا إلا، وهنا هذه بحال إيل افيك اس كنقولوا إلزون. دونك علاش كيديروا لنا هكا؟ باش كيعلمونا شنو نديروا الا بغينا مثلا نفرقوا بين اون و اون. جا الاستاذ في القسم انطق في القسم وقال لنا كتبوا لا ديكتي وقال اون. انت ديك الساعه واش غتكتبها او ان ولا غتكتبها او ان تي؟ هذه هي لا كيسيون. دو كيل فيرب ساجيتي؟ سي لو فيرب avoir. Le verbe avoir au présent de l'indicatif. إذن هذا هو le verbe avoir. Dans cette phrase, on leur donne à manger. Quel est le verbe? Le verbe هو donne. هذا هو le verbe. هذا c'est un verbe ولكن n'est pas conjugué. Quel est son sujet? Son sujet on. Par quoi peut-on remplacer on? إذن باش نقدروا نرمبلاسيو on نقدروا نرمبلاسيوه بإل نقدروا نرمبلاسيوه بأل على حساب لا فراس. دونك كما قلنا سي ان برونون بيرسونيل. هذا كيعوض لينا إل ولا داكوغ. دونك هذا إذن في النهاية هذا برونون بيرسونيل وهذا سي ان فيرب. يعني هذا il faut faire très attention. إذن هذا كيعوض لو نو كيعوض لو إل. دونك هذا كيعوض الاسم. هذا كيعوض لو فيرب. هذا سي ان فيرب. دونك ولهذا il faut on va différencier les exercices غادي يبان الفرق. Dans la phrase, une dame et son fils assis à mes côtés. Quel est le verbe de cette phrase? Donc le verbe هو son fils assis.
هذا هو le verbe assis يعني جلسوا. Quel est son sujet? Son sujet, une dame et son fils. Donc هذا هو le sujet. Une dame et son fils. Je refais la phrase en parlant seulement du fils. Donc هنايا غادي نعاودو نديرو لا فراز وغادي نتكلمو فقط ديال لو فيس. دونك هنايا راهم غلطوا، لا فراز ما خداوهاش كما هي. دونك هنا خصنا سون. اذا سون هنايا سون تاسي، لان انا حسيت بان ما غشبا شي حاجه، لان هذا الا بغينا نصرفو هذا في البريزون غنقولوا اسيز، ولكن هذا سي ان بارتيسيب باسي وكيتصرف مع اتر، وانا كنشوف بان كاين ناقص شي حاجه. داكوغ. دونك هنايا الا بغينا نصرفو غير مع جو refais la phrase en parlant du fils غادي نقولوا son fils est assis. Donc son fils est assis donc à mes côtés. Donc هنا quel est le mot qui a changé? Le mot qui a changé هو son. إذا كانت عندنا son ONT ورجعناها EST. إذا son هو le mot qui a changé. إذا هنا كيوريونا مثلا إلا كانت عندي son غادي نرجعها لو سانغولي باش نتأكد واش الأمر كيتعلق بهادي ولا ب SON. فوالا غادي نطبقوا هذا الشيء في التمارين. دونك غنمشيو لا دوزيام باج. La deuxième page, c'est la page 182. On écrit ONT quand c'est le verbe avoir, bien sûr. Quand ON peut être remplacé par il, إذن هاد ON فاش يكون كيقدر يترمبلاصا بهادو ولا quelqu'un, il s'écrit ON, كنكتبو ON. On écrit SONT quand il s'agit du verbe être. Quand son peut être remplacé par mon, ton, son. إذن هذا هو هذه هي لا ريغل اللي غادي نطبقو. غادي نمشيو نشوف. جو مونطرين جو كومبليت اون ان تي. إذن هنايا واش غادي نبداو بلوكسيليير افوار سون سوجي؟ ما يمكنش. إذن هنا هذا ما يمكنش نحطوه هنا. علاش؟ لأن هذا ما يمكنش نبداو به، خصنا نبداو بواحد لو برونون بيرسونيل. إذن هذا وهنا باش نزيد نتأكد كنشوف هذا لو فيرب فرابي كي كونجوغي على تروازيام بيرسون دو سينغوليي. يعني هنايا نقدر ندير إل، نقدر ندير آل، نقدر ندير كيلكان فراب. إذن وبالتالي لو برونون بيرسونيل أو إن هو اللي مناسب هنا. داكوغ. On frappe à la porte et on entre. كذلك هنا et on entre عندنا لو فيرب. ميمكنش هنا نديرو او ان تي. علاش؟ لان ما عندناش هذا بارتيسيب باسي وما عندناش الباسي. اذا هنايا كذلك هنايا كيلكان نقدروا نعوضوها بكيلكان، نقدروا il entre. اذا هنا كذلك او ان. لا دوزيام فراز لي باساجي. اذا لي باساجي بحالها بحال il افيك اس، وحنا كنعرفوا هذا بارتيسيب باسي. اذا هذا كيتصرف مع افوار. اذا هنا شنو غادي يجي؟ لوكسيلير افوار ONT. Leur ceinture. Driss et son frère. إذا Driss et son frère هذا كي رومبلاسي il avec S. هنا عندي l'auxiliaire avoir le participe passé ديال le verbe finir. إذا هنا غادي تصلح لينا ONT. Leur devoir. Donc on finit leur devoir. On les entend parler. On هنايا كترومبلاسي ON بحال quelqu'un les entend. نقدروش نديرو هنايا ONT. Donc je complète par son bien son. Le père et son fils. نقدر نقولو le père et mon fils. Le père et ton fils. إذن هنا كنقدرو نبدلو مون نرجعوها هاد الصون نرجعوها مون طون. إذن هنا SON هو المناسب.
sont dans la salon. Sont, إذن هنايا كاينين. إذن هنا c'est l'auxiliaire être. Sont. Ils sont en train de regarder. إذن هنا ils sont عندنا il la troisième. إذن هنايا l'auxiliaire être لأن مع il avec s كيتصرف. Ahmed a oublié son livre. Mon livre, ton livre. إذن هنا son. S-O-N. Le deuxième, ou bien la cinquième rubrique, donc j'écris au pluriel. L'enfant a de la chance. إذن إلا بغينا نرجعو هادشي في البلوريال شنو غنقولو؟ Les enfants. Le pluriel ديال OA هو ONT. De la chance. Il a fermé la porte. Il a fermé la porte. Il, donc il a بغينا نرجعو البلوريال نزيدو اس ل وهذا غنرجعو او ان تي. ils ont fermé. le participe passé غيبقى هو ولا بورت كذلك غتبقى هي حيت وحده. j'écris au singulier. دابا غنديرو العكس. هنا رجعنا للبلوريال هنا غنرجعو لو singulier. دونك les élèves. شنو هو السينغولير ديال les élèves؟ c'est l'élève. sans le singulier ديالو هو est. heureux. واش غنحيدو x؟ لا x كتكون في البلوريال et le singulier. هذه c'est une marque de pluriel et du singulier. attention de supprimer. les pantalons sont gris. إذن كذلك le pantalon sont le singulier نتاعها هو est et gris. كذلك S هنايا c'est une marque du pluriel et du singulier. Voilà, c'est la fin de cette séance concernant les homonymes en, sont,